Muntina um sopi u le naote ho jouse nabonchauvin, Good Samaritan team minin kajana salam kahin bol uvin. Tuni nikhon jong Pathen phattheibohna jalin Good Samaritan team in ina chepi u, gal a thi insung mi ho ivil nau chu ahung machal, ahung machal in, Pathen lungset jal le nangho jouse support na jal in ihung machal chal un. Tuni nikho in jong gal a eina molliamsan tah chapa, late Jangminlun Khongsai, ama insung mite toh kimuto kit diu ahin, chule ama hi iti thi ham ahilouleh iti ti hi ham, iti a thi ham ti ho hi mi tampi hi ahenom jong um diu ahin. Tuni nikho hi a insung mite koi pen hi diham, a u hi diham, a nu hi diham, koi hi diham kahepoi. Amaho toh hung kimuto uva, ama hinkho thusim ahung thi dan, i dan ti ho hi mipi ho jouse hetthei dinga ahin seidoh kit diu ahin. Chule tumasang langa ina chepi u, ina bol jing u, tuni nikho a jong ibol kit diu ahin, hiche chu ipi ham itile, hiche belsa khat le tumpun le, chuteng le hiche envelope neo khat hi ipeh kit diu ahin, chule hiche isopi pau Jangminlun Khongsai, ama hinkho thusim jong hi a inkote a kona ina ngailhah diu ahi jeh in, sopi u le naote ho, abul a pat achaina chan ve dingin nabonchauva temna kahin nei e. Kipa ume, ajeh chu tuni nikho ahin, kipa thil ahilouleh kipa thu sei ding jeh a kimuto kihi jongle, adamna lai cheng, damsel cha kimuto uva, hiche kihoulim thei ding u, hiche isopi pau, Jangminlun Khongsai ama chungchang thu a kihoulim thei dinga, anu ahin, chule a upa ahin, tahsa damna kanei jeh uvin, amasapen ten hatchungnung pen Pathen kathangvah uvin. Chuteng le tuni nikho a hi kana sei ma bangin, hiche inaopau, isopi pau Jangminlun Khongsai hi, iti hinkho ahin mana ahilouleh, gal hung kipat ni a kona ichan, iti hung kimangcha thina chan ahin to ham ti hi, anu le a u a kona hin ngai diu ahin, hiche ho ngainom umtah ahilouleh, pohnat umtah, lainat umtah ti ho, ihung kihoulim masang un, ipi hile kipatna dingin nangma chanchin thu nahe no, neihin seipeh le chun kipa um inte. Masapen in Semboi toh nangni hung jin Pathen in nanpui lhung hon kipa um in. Kei min hi ahile Kimhat Khongsai. Cha thum kanei in. Aneo pen pa hi phai a ga umna ahi. Meitei gal a hung umlou ahitan. Ama chunga jong ama thu kasei le, thu kasei thei ji thei. Kana umna chu Singda Kuki, kahung jam un Hengbung a tua ka um e. Henge, kipa ume. Hichan chu ama chanchin thu neokhat iga het thei diuva lom chu hung hitan tin. Tua hi nahe no. Hiche nachapa chu, cha thum nanei a ama chu neo pen hi chu na. Ama hinkho thusim ti ding ham na. Ahilouleh, gal hung kipatna kona itin hung khosah uva, ama hin iti dan a thina chan ahin to ham hi, nangin nahet khamkham nin seipeh le chun kipa um inte. Meitei gal a, gal hung um jong chu, gal masanga chu, phai langa aloi ho toh thao sunna le gari thao sunna hi pom ahi. Ga um u ahi chu. Chi, a umnauva hi. Hapta khat, hapta ni jong lhing lou lai. Cha gal hung um pai le ama la phone, chi masanga chu phone kabol le, a umna ho jong chu in vetsah a. Chi jouva pat a chu kakihou thei hon talou. Aloi teni Saikul langa aloi khat pa chu damsel a hung jamdoh a, ama tai kimuto lou hel a um hita. Ikhat, chi aga umna chu sot nam ole? Sot lou. Lha ijat ni ijat ti ho ham? Sot lou chu hapta khat, hapta ni ho bep nalai. Hiche jou a chu gal hung kipan pai ahi chu na. Gal hung kipat na chu, kipat pat nia chu na kihou thei lou hitam iti ham? Gal kipat jou a chu ka phone a, aumna ho jong chu in vetsah a. Chea pat na chu gal hung kipat pai chu ka kihou thei hon talou. Chea pat na chu kimuto lou hela ka um hon ta. Tua kanu thusei chu, athengna le, tina man jong hi jeh pon ken themkhat sei chen ning kating. Hapta khat hapta ni ti chu na. Hapta khat hapta ni chu ama hi athi ni a pat a ka hetsah vah lou na. Ka hetsah vah lou hi. Ama hi date 1 ni a chi chu, date 1 ni a chi chu, date 3 ni a hi. Date 1, date 2 chu kihou e. Khat ni ni bou. Date 1 ni a chi pan. Date 1 ni a chi a, date 1, 2, 1 le 2 a ka kihou. Video call ka kihou. Date 3 ni a kihou thei lou tai. Date 3 ni a pat a kihou thei lou. Chea pat a chu a phone bol jong le a ring chi na. Phone bol le a ring chi a, ahivang phone kila talou. Phone kila talou chu chomkhat jou a, aloipa tua hung gal, ahung jamdoh pa hi. Keiho kho koma Geljang kiti kho khat um in na. Chua chu ama, aloipa toh chun amani akou doh le. Aloipa in asei dan chu ama a kona na, thu kalah dan chu, thu kajah dan chu ti chu hin. Aloipa toh amani potdoh, amani hi, ama hi ding dan a. Saikul la, aloipa Saikul a Thangkanphai ho hin na. Ama hi um den ahitai. Che potdoh lang boi ding ti ama hi themkhat ching jep ti dam na. Chu hin amani hi ngol thet hon nei bou ve amani hi. Apotdoh hon, akoudoh hon, apotdoh hon le. Nang nabani chu Kuki ra, Kuki ra kaji jati no ati uva adoh hon le amani hi. Lungthim tah sen Kuki ne ati. Chua pat a chu akaidoh u le, chua chu ipi pi lou da, chua pat a chu avoh u dan te. Aloipa hi window a kona na, window insunga pat a chu jamdoh hi. Ajamdoh na chu police hon amat uva, police ho a kona chu Assam Rifle koi koma amaho ka umsah u dan hi tin, chua kona chu hung doh tan aman. Akhat teni hi avoh uva. Lampi a chu, lampi lai cha chu mi 50, 60 lang hi, mi tam a tam hi. Asei dan chu. Mi 50, 60 lang chu, tia hi, aum khum uva cha chu avoh jing u dan hi. Ipi, jamphol o, ipi to, thingkeh, ipi pi ham aman uva na, avoh dan u hi. Chua kona chu, amani hi, Meitei ho chun, Meitei ho chun athi tai tia chu adalhau hitai. Amani chu hai hai hon nalai na. Chu chu, chua chu athi tai tia adalhau uva chu Nambol Police Station ahi. Atoh nau hi Nambol Police Station, Nambol Meitram kiti khu, Meitram na. Meitram kiti khu a chu atoh u hi. Chua chu athi tai tia adalhau uva chu Nambol Police ho chun alu uva na, alu uva RIMS a chu apolut u. RIMS a apolut u chu kanaopa hi apeh peh na chu RIMS a lhun lhun a chu bei dan te. Athu kijah dan chu. Ama khatpa loipa hi tile alu keh dan, alu keh hin operation abol un ama hi adamdoh in na. Ama jong chu, a inkote chu akou uvin, akou got na le, police a pangpa chu keiho kholang, keiho lang ho, keiho lang ho chu. Keiho lang ho chu, chua kona chu ama hin thu, phone ahin bol a, iti ti ti hin ama hi Geljang a, Geljang a, amin jong chu kaga hai tan. Ama chu, tuchan geiyin aum nalai in, operation bol dingin na. Operation bol dingin, thu asei uvin. Iti ding ham na, a inkote khat toh ahung thei ding ham tile, in langa ho chun, a insung mite chun na. Hung thei lou ding hitai, nahon, aphat phat a hin bol uvin tia chu, ama thu lhot uva, amaho chu operation bol a, ama hi, operation bol a, Pathen lungset a ama hi damdoh ahi na, tuchan a hi mita athi tapoi ama chu. Tua hi kanaopa hi apeh peh na chu umlou hitai. Date 3 ni jan a chu hitai. Akipat ni a chu ta chu na. Akipat ni, Date 1, date 2 kihou a. Video call in kihou a, date 3 ni a chu na. Ama hi um lou te, RIMS a nilhah lang hi jan te. Jan a hi, aga chi, aga bu nau chu na. Jan a hi, a jan mama chu police hon alu uva, RIMS a chu apu lut na ama hi pe pe na bei dan hi thu ki dan. Mi thum chu hi vai chu na, mi thum hi va, khat pa hi, loi pa hi, hung jam to, amani avo uva na. Mi thum lah chu ama chu avangse pen a, chu avangse pen a na. Henge. Tua chun iti, ichi i sopi pau, Jangminlun hi, ipi bola phai a chu chi a, ichan gei a thina an tu a, iti ti hung i ham ti chu, anu a kon chule a upa a kon in i heta uvin. Hiche insung genthei hahsat jeh na chu petrol pump a natong a chena a thina chan an tu ahi ti chu, i heta uvin, tuni nikho a hi keiho hi Good Samaritan team ka kiti uvin na no. Keiho hin, hiche gal a ahinkho gei ana chan, ahinkho gei ipi ham thina chan ana tu insung mi ho hi vilna ka nei uvin na. Imacha vang chu ahipoi, hijongle, ipi ham, keihon ka bol thei kham kham u na, hiche hi ka ga bol u ahin, hiche athi nikho ahilou le kivui nikho a chun, hiche keiho Good Samaritan team ho hi, ka hung thei tapouve na. Ahinla, hiche, ipi ham khonung hijongle, hiche keihon ka bol thei kham kham u, hiche gal a thi ho insung mite vil a, athi nikho, akivui nikho in, pon kipe thei ta hijongle, tuni nikho in khonung vainung hijongle, tum pon beh hi, piu hite, tia hi kahung kihou uva, tuni nikho a hi Good Samaritan team min a hi, kei hi, apedoh mai mai a ka pan ahin hiche, ka lamkai nu u hi Israel a um ahin na. Ama hin pohdoh thei thei, sum le pai hen lang ipi jongle ahin pohdoh a keiho hi, ka cho uva athah le mai mai a ka pan ahin na. Tuni nikho in, hiche, Nu Shlomit Kipgen, ama hi Israel a um ahin, ama hin, hiche, i chateu, i naoteuvin ahinkho chan ta jongle lungneo pou hitin, amaho thisan jal a hi nikhat le, gam tum in mu diu, kipah le thanom tah a i umna diuva amaho hin, eiho makho ding i lampiu eisep piu hi, ana lungneo tah hen lang, ana lungmong un tia hi, thuthot ahin nei jin na. Chuteng le, hiche Good Samaritan min a, hiche tum pon jong hi, hiche i naopau, i sopipau, Jangminlun, ama tum pon a dingin hiche, eiho nam jem a dinga, athupi pen a i nei u hi Saipikhup hi kahin choi in na no. Hiche hi nangin nei ga sanpeh in lang. Hiche chu ahin, ateng le, hiche bel hi ama mel a na kichin jing ding uva na. Hiche bel sa khat jong hi kahin choi uvin, hiche lai a jong hi athu akisun in khatvei hin simdoh ing kating. In loving memory of Tahchapa, late Jangminlun Khongsai, presented by Good Samaritan Team, sponsored by Nu Shlomit Kipgen, Saharabani, Israel, hiche ahin, khatvei ama mel a na kichin jing ding uvin, hiche bel sa jong hi na hi ga sanpeh u jing. Amen te. Tu te no. Ateng le achaina pen a dingin, hiche envelope neo khat jong hi kahin choi uvin, hiche hin asunga hi tamtah vang um ahipoi, hijongle, tamtah hi hijongle, asunga hi nanghon ipi a na man diu ham, an le tui khatvei beh ga chohna na man diu ham, ahilou le chadonna them a na man diu ham, na man na thei thei uva na man ding uvin, hiche envelope neo khat jong hi kahin choi uvin, hiche jong hi kipah tah in nei ga sanpeh u ahi. Henge, hiche chu, hiche Good Samaritan team hon, ka bol thei nau, ahilou le, gam le nam ngailutna jal a, ahinkho ana chan insung mi ho ka vil nauva, ka bol thei nau, hiche chu ahin, tua hi, nangnin na seinom na, aum a ahile, neo khat nin seipeh un le chun kipah um inte. Pa um in nangni jong. Na chena uva nahon na Pathen in, na pui jing hon hen tia. Thu jong tam sei ding, thu ka sei thei hin. Ka kipah e kati a, hijeh chun kahin sei. Kipa um in, Nu Shlomit chungin jong avel in, kipa thu kahin sei in, chule kit le, aloi ho, ahin nganse ti dam, Semboi le aloi ho chungin jong kipa thu kahin sei in, nangho, natoh nau hen lang, ipi lang pang hijongle, Pathen in phattheina boh jing hen ti chu keima chu sei thiam hi jong lang, kipa thu kahin sei na. Kipa thu kahin sei hi. Tuni nikho a hiche i sopi pau thu hihen lang ahilou le ipi lampang hijongle i hung kihoulim nauva chu, deival jeh a seikhel seivat lou le, seilhinglel jong tampi hung um ding ahin, hiche i seikhel i seival ho chu kingaidam utin, chutah le cheng khat cheng ni hijongle, khantouna thei, machalna thei, chule i nampi uva dinga manchah pha hung panna thei i seidoh kha um jongle, achung pen Pathen in i bonchauva phatthei i bohpeh u tauhen ti chu achaina pen a kahin sei hi, kakipah uve.